Masz ochotę na coś wyjątkowego. Ta pieczeń to idealne połączenie 3 rodzajów mięsa, suszonych pomidorów i aromatycznych przypraw. Delikatny kurczak, wołowina i wieprzowina tworzą niesamowicie soczystą i pełną smaku kompozycję. Wszystko starannie wymieszane, doprawione musztardą i majerankiem, a następnie zapieczone na złocisto. To prosty przepis, który zawsze robi wrażenie. Szczegóły znajdziesz na kanale lub w komentarzu. Nie zapomnij zasubskrybować, by nie przegapić kolejnych przepisów.